shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan akyu hpyi hkalum shakram dat lu ga ai law. Dai ni December shata 7 ya laban shani re, Jinghpaw shata Kinla da Rumhpang 3 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hte wenyi n-gun mungga kadun online tara ga hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, Du mare buga hpung kaw na sara Rev. Pau Sa Kam Hpang ka tawn da ai, Hkristan dinghku makam masham lu ngu ai lam hte seng nna, bai kam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, mungkan ga nnan lat kaw nna, Karai Kasang gaw dinghku ni hpe laklai hku lajang da ya nga sai re. Ndai mungkan hta e, dinghku hta lai nna kaja ai hku galai shai ya lu na, grau hkrit hkam ai uhpung uhpawng, grau kaja ai masha hpawng ngu ai n nga sai. Shinggyim masha a asak hkrung lam a matu, n nga n mai re ai hkan sa ra ai rikawp tara ni hpe hkaja la na matu, dinghku hta lai nna, kaga sara kanang kaw mung n nga ga ai re. Dai hta n-ga, Karai Kasang a mungga tengman ai lam ni grau tang du ai hku sharin la na hte, hkrang shapraw dawdan shara mung dinghku kata hta lai nna, kaga sara anhte kaw n nga sai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, lam e hku tsun ga nga yang gaw, anhte masha langai hpe jahten na matu dinghku hta lai nna, kaga grau ai uhpung uhpawng n nga ai, hkumhkrang hte n-gup aga hte matsa dagam ai hte nse nsa lam ni gaw, ma langai mi a myit hkam sha lam hte seng ai myit ngwi myit pyaw lam hpe jahten sharun kau ya lu nga ai re. Dai gaw anhte asak kaba sai, kung sai ten du hkra rai mat nna, kalang lang gaw shi a prat htum hkra rai mat chye nga ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte kanu kawa ni gaw dinghku hta e tinang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang hte rau sak hkrung na lam hte kaga masha ni hte gara hku kanawn mazum ra ai lam, wenyi hte seng ai tengman ai lam ni hpe ading tawk sharin achyin ya na matu hkrat sum nga ga ai re. Anhte ningpawt ninghpang laika hta, ya Israela gaw shi a prat kaba sayang she kasha Yawsep a myi man mu lu wu ai majaw, shi a kasha kaga ni mahkra hta shi hpe grau tsawra wu ai. Shi a matu reng ai palawng galu mung shi chywi ya wu ai. Yaku gaw shi a dinghku kata hta e myi man lada ai majaw, dinghku kata kahkyin gumdin ai lam hten mat ai rai nga ai. Myi man lada ai gaw dinghku kahkyin gumdin ai lam hpe mung jahten kau ya chye ai hpe anhte myit dum ra nga ga ai re. Bai nna, pru mat wa ai laika hta mung, masha hkying hkying mun mun hpe e matsan dum ai myit madun nna, shut hpyit ai, tara tawt lai ai, mara raw dat hkat ya ai mung, kaman lila n dat kau ya ai. Prat masum, prat mali du hkra, kanu kawa ni a mara kashu kasha ni hta a jaw nga ai Karai Kasang rai nga nngai, nga nna tsun dan nga ai. Anhte kashu kasha ni gaw, kanu kawa ni a mara a majaw ari hkrum sha lu nga ga ai re. Bai, Timohti laika hta mung, marai langai ngai tinang a nta hpe n chye hkang a yang gaw, Karai Kasang a Hpung hpe kaning rai lanu lahku na rai nga a ta, nga nna shadum da nga ai. Hkristan magam gun ni law law wa, shanhte a bungli chyu sha grai ahkyak ai ngu myit shut ai hte, shanhte a dinghku ni hpe ahkyak n shatai tawn da ma ai. Wenyi ningbaw ningla ni mung, dinghku kaw na nan hpang ra ai re. Langai ngai gaw, tinang a kasha hpe sharin achyin na hte hkan sa tara ni hpe jaw na matu sharawng awng ai lam n nga ai rai yang, tinang gaw nawku hpung hpe hkra hkra n lu woi awn na re. Hkristan ni a matu ahkyak dik ai gaw, dinghku a lit hpe e gun hpai ai lam rai nga ga ai. Bai nna, Samuel laika hta mung, kaning rai nme law, dai wa a kasha tinang a hkum shayuk ai du hkra, tinang a n shawp ai mara mu chye ninglen, shanhte hpe n hkum kau ai majaw, shi a nta masha ni hta ngai tut tut ari jaw na, ngu nna ngai tsun se ai. Dai re majaw, Eli nta masha ni mara gaw hkungga hte shadung kumhpa e shaprai lu sai n rai, tut tut rai nga nu ai, ngu nna shanhte a lam ngai dagam kau se ai, ngu wu ai. Anhte Karai Kasang magam gun hkinjawng Eli Karai Kasang a magam gun nga ai timung, dinghku hpe e n sharin lu ai majaw, Karai Kasang kaw na ari hpe hkrum sha ai. Karai Kasang magam gun mi rai rai, hpung masha mi rai rai, dinghku hpe sharin achyin lam woi na lit gaw, dinghku shagu a lit rai nga ai. Dai dinghku sharin na lit hpe e n la jang, Eli zawn Karai Kasang kaw na ari hpe e hkrum sha na sha rai nga ga ai re. Anhte dinghku ngwipyaw awng dang lu na matu matsun madun da ai lam ni law law nga ga ai. Pru mat wa ai laika hta e, na a kasha ni hte nshu ni a na hta nang hkai dan nga lu na matu, Hparau hte shi a agyi salang ni a hka-ang e ndai nye a lamik kumla dan lu hkra, shi a masin hpe mung, shi a agyi salang ni a masin hpe mung ngai shaja ya mase ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a mauhpa amu magam lam ni hte shi a sadi sahka ai lam ni hpe bai tsun dan ai hku nna, dinghku hpe gawgap ra nga ga ai. Bai nna, Tara Jahprang laika hta mung, dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe e, na a kraw lawang e gun nga u, ga ndai na a nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, tawng nga rawt wa let mung, ga ndai a tsun nga lu na rai ndai. Karai Kasang tsun da ai hte maren, pai de hkra de lam n myit hkra shadum sharin matsun ai lam ni gaw, kashu kasha ni a kraw lawang hta jung nga lu na sha rai nga ai. Luka laika hta mung, Yesu gaw hpaji byeng-ya kunghpan wa ai hte gawng shingyan kaba wa nna, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa wa nga ai dinghku masha ni gaw, shada da shagrau hkat ring nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte Hkristan kanu kawa ngu ai ni gaw, tinang a makam masham hpe e, tinang a kashu kasha ni hpe matut ginlen ya ra nga ga ai. Kanu kawa ni hte kasha ni yawng hpe e Karai Kasang matsun ai lam hpe hkan sa shadik na matu tsun da nga ai. Nang nga mu nga mai ai hkrum nna, na a nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lit ga, na nnu nyan wa hpe hkungga lara di u. Dinghku kata e kashu kasha ni gaw grai ahkyak ai, Karai Kasang jaw da ai lit ni mung rai nga ga ai re. Anhte kanu kawa ni gaw, tinang a ahkang aya hpe lang nna, kasha ni a ntsa e n rap ra ai hku, anhte n mai galaw ga ai. Anhte jat chyum laika hta mung, dai hte maren anhte hpe shadum da nga ai. Anhte Hkristan dinghku ni yawng, makam masham hte dinghku hpe gawgap sa wa ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai law. Ya matut nna, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. RV Jinghpaw lamang hpe hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng e, Karai Kasang a shadawn shadan n nga ai chyeju hte hpring nga mi ga law. Dai ni gaw The Boundless Grace of God, Karai Kasang a shadawn shadan n nga ai chyeju ngu ai hpe, jawm sumru akyu hpyi ga ngu nna saw nngai. Shawng nna Ehpesu laika, daw kaba 1 daw kaji 7 hpe mada yu ga. Shi a n taw n tsang ai chyeju a majaw mung, tsawra htum ai kasha a asai hta nan, htingrai htingrat na lam hte shupyit mara hpe rawt da kau na akyu anhte lu la saga ai. Karai Kasang gaw shani shagu shi a shadawng shadan n nga ai chyeju hte, shi hpang de anhte hpe dung la nga ai chyeju gaw, kaba dik ai mauhpa langai mi rai nga nna, anhte a prat hpe galai shai ya lu ai Karai Kasang a laklai ai kyang kumla langai mi rai nga ai. Nang kaw nna Karai Kasang gaw anhte a ntsa pawt shindawng ai hpe madun na malai, anhte a ntsa de chyeju ni hpe ru jaw ya na hpe sha lata la sai. Anhte mahtang shi a chyeju kaw nna lang hte lang shingdu yawn mat wa saga ai. Wa Karai mung, lang hte lang shi a shadawn n dang ai chyeju ni hpe jaw let, si ra sharawng ai lam ni hpe madung dan sai. Dai shi a chyeju hku nna, anhte gaw shi a pawng sindawng ai kaw na lawt lu ai sha n rai, Madu Yesu a hkye hkrang la ai magang hku nna, shi hpan Madu Karai Wa hte rau hkuhkau kanawn mazum malu ai arawng sadang hpe hkam la ga ai. Yesu a sai hte anhte hkye hkrang la hkrum saga ai. Ndai lam hpe nang galu gala ngu nna myit aru yu ga n ni? Kasa Pawlu Ehpesu masha ni hpe tsun ai, shi a n daw n tsang ai chyeju a majaw, anhte a shupyit mara hpe rawt dat kau ya hkrum saga ai, na a prat hta, gara shara hta mara rawt dat ya ai hpe hkam la ra nga ai kun? Kawa Karai kaw nna hkam mat wa ai ngu ai hpe nang gara hku hkam sha ai kun? Na a shupyit mara ni a matu shi kaw tawngban ai shaloi, shi a n daw n tsang ai chyeju a majaw, nang galaw tawt ai kau ai mara ni mahkra hpe rawt dat kau ya nga ai. Karai Kasang gaw shi hte na lahpran na hkuhkau matut mahkai ai hpe bai mawoi la na matu, Kasha Yesu hpe si hkam na matu shangun adat sai rai yang gaw, nang galaw kau sai mara hpa hpe rai tim, rawt dat ya na sha rai nga ai. Wa Karai gaw mungkan a ladat hpe n lang ai, na mara ni a matu nang hpe bai n wa shangun ai, dai a malai nang hpe hkum tsup ai chyeju ningsang she jaw ai. Yesu tsun dan ai, Kawa a sutgan hpe ginlut kau ai kasha ga shadawn hta, Kawa gaw kasha e shi hpe n hkungga ai hpe hkam sharang ya ai. Nta de bai nhtan wa ai shaloi, gingdang ai ari jai n jaw ai sha, daw sha poi kaba galaw nna gap tau la ai, kasha nta de du shang wa na hpe n la taw ai, shi hpe tsawra kaba hte kalan lata mara rawt ya ai. Nang mung tinang a hkum hpe ari jai jaw na matu, na a Wa Karai kaw nna tsan ai kaw na na hkum nga, akyu hpyi ga, asin masha aten la nna, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe nhtan sumru yu u. Shi gaw shi a amyu hta hkye hkrang la ai lam shangun dat da wu ai. Shi a ga shaka htani htana e dinggring rai nga ai. Shi a amying chyoi pra ai hte hkrit hpa rai nga ai, nga nna Shakawn Kungdawn laika hta tsun da nga ai. Na mara majaw mi rai tim, n chye na, n hkawn ai majaw mi rai tim, na prat gara daw hta Karai Wa hte san dum nga ai, ngu ai hpe shi hpe tsun dan u. Na prat hta gara daw hta shi a chyeju hpe n hkam sha ai zawn nga a ta? Na myit nga ai gara daw hta dawdan hkrum, shawai hpa hkrum ai zawn hkam sha a ta? Na myit n pyaw hkam sha taw nga ai sara ni a matu mara rawt dat ya na hte, chye madat lu na chyeju hpe Karai Wa kaw hpyi u. Karai Wa nang hte rau shanu nga ai lam hte, na mara ni hpe shi rawt dat kau ya na pru ai, lawt lu ai chyeju hpe hkam la u. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi ulung jabrim mahkawn da ai, Nshung Sai Wan ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse jau aseng Nam Um buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Raja kaw nna, ya tai Miwa mung kaw du nga ai Ashawng Hkawn Nu, shi galaw nga ai dinghku kanbau magam bungli ni hte myit ai lam yawng awng dang ai hte kashu kasha ni hpe mung, jaw kaja ai hku lam woi let, ngwipyaw ai shaman chyeju hkam la lu ga ngu, ngai kanau du nga ai shara kaw nna, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Ginwang San Luka sara ninghtawn, Hkashang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, lai wa sai Oktoba Oktoba shata 5 ya shani na laban hta, Shwili Jau Ginwang na kanu numhpung ni anhte nawng lung de sa du kawan ai majaw grai chyeju dum ai. Numhpung ni yawng yaw shada ai lam awng dang lu mu ga, Christmas shata hta myingwi simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte chyeju dum shakram dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang mare kaw shanu nga nna, ya Simtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawkja kaw nna, ja gumhpraw tam magam bungli galaw nga ai Aning Lahpai Htu Shan, Kanau Jangma Nu Zin Yan hte, amyu hte mungdan a matu shakut nga ai Arat Na Tsun La Sut, Kanau Jangma Naw Naw Ring, Aning Hpakawn Hka Bu, Kanau Jangma Seng Tsun ni yawng, du nga ai shara kaw na madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Zaubung Jau Ginwang Panghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Hunghaw kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawkpa kaw nna, lai wa sai ten, ngai hte rau sha magam bungli galaw lai wa nna, ya ten amyu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai Lahtaw San Awng ngwipyaw hkam kaja ai hte, mungdan magam hta myit n daw n hten ai sha, gun hpai shakut lu u ga, n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai hte, Christmas shata hta kabu gara hkap madat la lu ga matu, Nhtung Sai Wan ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. hkau kun? Oi, nga law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.